Nkosi. Bathandekayo kukhona lamazwi uThixo awabeke kum namhlanje ebusuku endizothetha ngawo kuthe before the dawn today, this morning, even before utata uSithole andifonele athi ndizoshumayela moya ingcwele wandivusa wathi ake ndifunde iBhayibhile xa ndizothandaza ebusuku namhlanje kuzawusa kwafikileka lamazwi ndabafunda umoya ingcwele kwakhona izinto azithethayo ngalamazwi endifuna uba uzimamele kakuhle nibe seniyolala namhlanje. Itopic endithetha ngayo ithi I am added. I am added. Ngokola nam moya ingcwele namhlanje uthi ndifuna uthethe namhlanje ngongathi awushumayeli uthethe izinto endizozenza kwaba bantu ngoba ndizile ukuzoba edisha. Uthi the main thing kukuba abantu abazophuma kule ndawo bencedakele ngabantu abazovulekelwa ngamehlo babona i-area of need but Lord add me here. Undibonisa ke ngoba all other things shall be added. Uthi ke seek ye first the kingdom of God. Now kukhona izinto a kingdom is like a government. Kukhona izinto urhulumente amangazo. Kune departments eziyi-6 which are very important in any kingdom, including the kingdom of God. Uba ufuna the kingdom of God uzo affecteka kulama departments endizowabala nje ngokufutshane i6. Every kingdom ezokwazi ukuma kuye kufuneka kustrengthenishwe. Number 1, i-department yakwa health healing program. Xa siyibiza kwi-kingdom kaThixo kuthiwa yi-healing program. Uyabona uba isizwe asiyiqaphelanga i-department yezempilo kunzima kakhulu kulo department. NoThixo kwi-kingdom yakhe kukhona a whisper ayenzayo kum. Uthi kukhona abantu namhlanje abazoza apha ententeni. Sithe kusententeni apha nonyamezelelo gama kusententeni apha akho holweni kusententeni. Uthi ndizolungisa ukubuya kwam kwesithathu nokwesine ndibuyele eMthatha. Bakhona abantu endifuna ukuba ndizolungisa i-department yakwa health ndiphethe i-healing program yabo. Kukhona abantu ekunyanzelekileyo uba ndinguThixo ndibaphilise, and abo bantu ngaba bantu endithetha ngabo. Abanye babo bakhona apha ebusuku. UThixo uthi kubo ndinguThixo, I am the healer and I am a specialist. Uyabona ka uthetha ngoYesu awuthethi nge-general practitioner. Uthetha ngoThixo who is able to specialize with any kind of disease. Igama lenkosi malibonga. Kukhona abantu njengoba sithetha nje noba kuqalwa kuthethwa ngokubuya kukaYesu uthi uThixo ndizobaphilisa. Igama lenkosi malibonga. Now indlela azobaphilisa ngayo kukhona abantu uThixo anabo apha abaspecializayo. Ingxaka bayazi lona babelonga kule health program. Bese bakhona iprogram ekuthiwa yakwa education. It's one of the programs that is very strong okumuwa ngazo in any kingdom. Kuthiwa apha ekonzweni kwi-kingdom kaThixo kuthiwa i-teaching ministry. Ukuthi abantu uThixo xa iqhubeka nokubaphilisa
kufuneka futhi bafundiswe bombelwe baveze ingqambu zokuma kuThixo badevelop i-tap root system ukuthi umthi lona xa uzoma kakuhle umele storms kufuneka uqala utshone phansi before uvele kakhulu ngaphandle uThixo enye yezinto endizozenza apha kukuba ndizofundisa and ndifuna ukukuxelela ukuthi le i-revival abantu abaninzi abazoncedekala sebesindisiwe and i-approach yayo isekuthini umoya oyingcwele kunezinto afuna ukuzityala asifundise ngazo esizoma ngazo noba into endihambile igama lenkosi malibongwe then kube khona iprogram number 3 ekumuwa ngayo kuthiwa i-taxation system awukho nomnye uhulumende omayo ungayisebenzisa i-taxation kwi-kingdom kaThixo kuthiwa i-tithing uma uhulumende ngoba akabathembanga abantu ne uye ayitsale ngekabaniki ngoba akaqondi baba xa engabanika bangamoyisha kangakanani kodwa uThixo kuya kwi-kingdom bathembile abakha abantwana uqala abanike yonke ngoba uyabazi into kokuba bayayazi into kokuba xa sebanikile bathembakele ukuba ngaphandle koba itsalwe ngenkani bayibuyise kukhona ingqondo abantu abanayo ngento ye-tithing ethi ndiyedlula njapho ethi xa kuthayidwa is a proving session prove me bafuna incwadi kaMalaki uba xa bethayida prove me uba I'm not faithful now ukuba ndinqande inundu ndinqande lento but in the New Testament believers I want to change your mind uma uthayida in the New Testament you are not proving God. It is not a proving God session. It is an obeying God session. Thina simprove, what's proof? Uba ndiyatayida mhlobo wami prove uThixo. He has proved himself. Anangaki I obey. Kube khona department esithatha kuthiwa i-central communication system. I-central communication system is a department of gifts. Apho uThixo angakhonzwa ngesihlalo. Ayibo ameni. Apho uThixo angakhonzwa ngokuba ufike nini wena wafika nini omnye. Apho uThixo akhonzwa ngoba unantoni esandleni. I-kingdom kaThixo ima ngoba Moses, what do you have in your hand? I-kingdom kaThixo, everybody onoYesu osindisiweyo ikhona into anayo esandleni. And I want to tell you, everybody that is here tonight, you were born to make a difference in this world. And the only thing ekufuneka uba ukwazi ukwenza impact kufuneka ungene kwi-communication system of the kingdom of God ufune yakho into. Mandiyikhululele le bhaji. Thank you. Siyangishisa sihlobo sami. Akekho umuntu kuThixo ofike esindisiwe who was born empty-handed. Every woman, every man, every young person, every child, uma ufika kwi-department ye-communication ikhona yakho into unique. Yenza yona. Uyenze lento yakho unique noba ayifumani abantu bayiconfirmayo abakunike applause nabakushayela izandla yenza yona.
ngoba ukuphila kwakho kukuyo. Kubekho i-department ekuthiwa i-department ye-diplomatic corps. When you talk of a diplomatic corps, you talk about the representatives of the kingdom. You talk about, as it was, the ambassadors. Now, even the kingdom of God, kukhona abantu uThixo abenyulayo to represent him in every department, kulomhlaba, in every system ekhoyo kweli lizwe. uThixo ubeke iambassador ye-kingdom. Uba ngaba mntana sekhaya, umzekelo, uba ngaba uqeshwe kwaSpa, uphaya ethileni, uyazi kukhona omnye umuntu upha kwaSpa oweva umfundisi eshumayela nge-honesty, ethetha nge-honesty, umfundisi honesty, while kanti uzombamba ngenye imini umnika i-change eninzi ethileni, nika umfundisi i-change eninzi ethileni, kanti ufuna ukumjonga ukuba la honesty beshumayela ngayo uyakwazi noshumayela ngayo xa sefumene imali ethileni. Usebenza kwaSpa, usebenza kwaShoprite. I am proud to announce ukuthi nobuwedwa uyi-diplomatic corps. Kula ndawo kuyo ekhaya, kulo mzohleli kuwo, kulo family kokwenu, ungalili ngoba usindiswa wedwa. You are God's representative. Asengxakini amadoda angakholwayo, anamakhosi ngasakholwayo, ngoba seyikhona i-representative kulo family. Izothi isela utshwala, isebharini, ithi ikhela ukusela ingancili, kuthi ngoba kukhona i-diplomatic corps ehlala ijonge noThixo imkhumbuza uba ndimele izulu emhlabeni. Ade sela utshwala bungahliki, ngoba uhleli nenkosikazi ethwebulayo, ethatha indoda isesiqoqweni yoyibeka ezulwini. Ifike ithi khawube nale ndoda, kudala ngihlupheka ndisokola. Uthi uThixo njengoba ibuyile nje inkosi ami izovusa ama-ambassadors who are going to shine for God, who are going to represent God with dignity, who are going to show the beauty of God, who are going to demonstrate amandla kaThixo. Ndizovusa abantu abangazumane belila ngoba besithi ndiliswa uba akho mntu, ndimndedwa uzosukuma ume, ngoba there's one ambassador in a country. Ukhona izinto uSathane angeke zenze kwakho, khona angeke zenze kowenu, ngoba ukhona iambassador kaThixo. Vuka wena uthatha amandla akho. Oh, hallelujah. I-ambassador kaThixo. Ngoba i-ambassador, you don't need to fear anything. I-ambassador is protected. Wathini i-ambassador uthinta upresident. I-ambassador, every cost yobomi bayo is paid up. Xa uthetha nge-ambassador, i-ambassador ayihlutshwana ngoba ibhatalelwe. Kubhatalelwa ukudla kwayo, kubhatalelwa i-transport yayo, kubhatalelwa ukuhlala kwayo, kubhatalelwa indlu yayo. I-ambassador. Manu sisi-aramana somzalwana apho into omuntu osemtoho, osemtoho. Manu sizele sonke bhuluku esishiyeneyo bethi Sem nebhuluku zakho uyazibona. Sem toho. Andisizelwa, andisoskepseli, I'm not ashamed. I'm representing the kingdom of God, the kingdom above all other kingdoms, the kingdom eBhayibhile ethi who come from above, he's above all. Even when I walk in town, I know I'm the man of God. There are things that I cannot say. There are things that I cannot do. I represent the honorable kingdom. President wakona GSESUS. Oh, hallelujah! It is only the ambassador, president. Ayidluli phone ye-ambassador, ayidluli u-secretary. Uma u-ambassador phone une-direct line to the president.
ngoba abahleli khona imeko azilonga be right umebiza kuye kufuneka abize ngqo imessage ayirelaywa nathi we are people, we are the ambassadors of God. Uthixo ndibize ngomhla wembandezelo ndawusabela in the midnight ndiyasabela in the early hours of the morning ndiyasabela xa ndibizwa i-ambassador. Ndithi i-ambassador ayilambi mani ayishoti into ngoba ngakade iyathengelwa at the end of the month kufika igrocery iyathatha ngobhala uba ndifuna le kuthathwe yonke into ifakwe endlini efrijini and xa iphuma nje nefamily yayo ifumana imali ngoba i-cost yokuphila kwe-president kwe-ambassador it is paid by the state. Injalo ikingdom kaThixo i-ambassador ingabi nawari you represent the most high God akho nto isweleyo. Kube sobakhona i-department yakwa-finance that is a system of giving and receiving in the house of God. Uthethile la mzalwana mandiyeke ndithetha ngale nto yokuba everything shall be added. Mwencwele ubeka izinto kum. What are these things that shall be added? Ezi athi uThixo rest assured mthatha Jesus has come into the city again. Kunezinto asibekileyo athi I am here to add. Khalela nje ba uqalela umeza manje usecane kwakho uthi I'm added. I am added. Ndiyongezelelwa. Eyaminto is to be a member of the kingdom, is to seek the kingdom, is to want the kingdom. All other things are gonna be added. Khona izinto uThixo azozedisha. Ozokuqala uThixo azozedisha zi-physical needs. Physical needs. Kukhona abantu abalapha abanye basindisiwe. Uthixo tonight he is taking care of your physical needs. And kunabantu abacinga into ba ukhonza uThixo kukuba ubesesosishwayembana sihluphekayo. I am here to announce this evening that God is taking care of your physical needs. Kukhona izinto ozidingayo phakathi kwabantu abazokubona unazo bathi uzithathe phi uThixo osezulwini he is looking after me. Alike ndafunda kwenye university andifuna umamele lento e-university ndifuna umamele lento uyazi abantu yakwazi ukuthi wenza umzekelo baphume nalo mzekelo bayeke lento bufuna bayive i-principles of the parable. Now kule university the first time singena khona sifunda psychology sixelelwa ngento okuthiwa yi-Maslow's hierarchy of needs. Apho kuthethwa i-psychology sithetha ngento yoba kukhona izinto ongeke ube ngumuntu ube ne-self-esteem uba ungenazo. Now at the bottom ile nto imile kanjeni imile yayi-pyramid. At the bottom kubekwe khona i-physical needs. Now zabalwa kwathiwa i-physical needs is food. These are the things xa kuthiwa zii-basic needs zizinto that you cannot live without them. Kwathiwa food, kwathiwa water, yabona kwathiwa clothes, zabalwa as physical needs. Kwabe sokubalwa into babakhona abayaziyo le hierarchy ndithayo. Kwabe sokuthiwa sex. Njoba ebala nje ulecturer ndiyanqwala uthi food ndithi yes. Athi noba uvelaphi you need food, noba usindisiwe utsho mna ke ngokunjalo noba usindisiwe you need food on the table. And uThixo esimkhonzayo uyayazi leyo nto.
yiyo le nenza umzekelo athi intaka zezulu ziyadla noba ngaba sinamali ebhankini ngoba uyayazi ukuba into idingayo, you need food on the table, and God is here to add to your food. What kind of sex in that eye? Pagamisa. That is Mr. Lecturer. A man does not need sex to live. Because he does not need sex to live. Ayikho kwi basic needs. Wathi Lord lecturer ayisuka akekho umuntu ongangayenzi lento idaliwe nature and akekho umuntu ongangayenzi nature. Ndathi yima lecturer lento bakaloku ndathi chilo uba umuntu uyakwazi ukuphuma imifinya inature. Kodwa soze ufike enkonzweni begcwele imifinya bonke xa uthi intoni ngoku bathi mfundisi ungawari nature ngoba le mifinya ayiveli ngaphandle ivela ngaphakathi idalwe nguThixo. Abekho abangatsho bathi mfundisi ubona sigcwele imifinya nje nature. Physical needs, shelter, indlu, physical need. Uyazi bakhona abazalwane abathandazayo bayathandaza bathi onkos ufuna ukuphuma kule meko endihleli kuyo kuba ngafika imvuselelo ndibambe emoyeni ingathi ndibuya noboya bentenetya ndifuna ndike ndibambe this time uthi uThixo. Sometimes xa izokwenza izinto uzenza in a process. Kukhona abantu abazonika i-physical needs apha ententeni. I man, stand up and clap hands for Jesus. Kukhona into zakho ezi-physically uThixo zanazo ziyeza. Oh yes. Zisendleleni kukhona into ethi noba ukayiboni you can stand up and dance in the Lord. Uthi ndiyayibona iyeza indlu yami, uyeza imoto yami, iyeza impahla zami ziyeza. It's gonna be added. It's gonna be added. Difuna abantu abazoba bold ukumcelela uSathana neendemoni zabo bathi uyavalelisa. You are begging and God has remembered me. Siyeza izinto zami siyeza. Why? Ngoba I'm added. Joba ndihleli nje kulonyaka moya ingcwele uthethile nami ekuseni what, don't worry, yes i-edition yakho kwizinto ebendizithetha kuye ngithi Lord remember me, remember ukuthi ngosuku oluthile ndithandaza wayitshila wathi don't cry my child. Lo ezizinto uthetha ngazo I am God, I don't forget. Izinto zakho zisendleleni qala ngoku ube in the jovial mood, qala ngoku ube excited ngoba izinto zikaThixo aziqali ngobonwa, uqala ngozikholwa ugqibele ngozibona. Ziyeza into zakho. By the way, what is revival? A revival, it is when you possess your possessions. It is when you bring back that has been stolen by the devil. A revival, kubuya kwezinto ebezitshotshiwe, kubuya kwezinto ebezithathwa nguSathana, kungena endlini ye-strong man, uthathe into zakho. That's the revival. Imvuselelo
ayikokhwaza ngami ngesilwimi, ayikokushawutha kuphela abantu bame ngenyawo, kodwa kubuya kwento zabo, kubuya kwamafa ethu. Oh haleluya, oh haleluya, kubuya kwamafa. I'm at it. I'm at it. Khona into yakho ezayo. Ingxaki yakho wena. Into kokuba uyabona xa uThixo ezokunika into kufuneka avule icapacity yakho yokuhold into zakhe. Ngoba sometimes when you lack capacity awukwazi ukuzamkela into zikaThixo. If you are thinking about the hundreds awukwazi kwamkela ama millions. Ngoba usibona wena uba uthetha nomuntu ohluphekileyo uthi noba esesikolweni efunda uthi ndifuna njengoba ndifumana u50%. But when you talk of a child of God, trust uThixo, those who trust in God, uthi yena 50% is nothing. I want distinction. I want the principle of excellence. I want the best because I serve the God of the best. Kena namhlanje endlini yakho uthi yangena lanto. Yangena lanto. Yangena lanto. Uvala umnyango uthi yangena lanto. Nazi into zami siyabuya. Nazi into zami siyabuya. Usubale lezi zinto ezingama physical needs ngoba God is concerned. Ngoba umntana wakhe abe nayo impahla, ngoba umntana wakhe abe nayo indawo yokuhlala, ngoba umntana wakhe angalala engatyanga. God is concerned. Asikhonze Thixo ukukhaselwa ngendlala. And akabe kufutshane ngenxa bomkhasela ngendlala, but isikhonze uThixo uprofisi. Kama lenkosi malibonga. Uthi kwabanye, I'm going to add these social needs. When you speak of social needs, you speak of relationships. Kukhona abantu, oh God, oh God, oh God, hey God. Kukhona abantu, bangosisa abanye. Uthi uThixo must announce uba abazelanga umtshato mosapha. Kodwa uThixo uthi amanye amaqithiqithi ndikublessa noba ufuni wona asendleleni. Uthi kukhona abantu nje Nkosi yami akuthi bayethandaza athi Nkosi. Oh. Atsho amanesi torhwana ethandaza. Athi sicela amadoda. Athi sicela amadoda. Atsho amanesi ethandaza sicela amadoda. Sicela amamen. Sicela amamen. Babizana abantu babizana bazoqoba ngefestival bathi nabo ke kudala siyitsho liba komntu azaphila ngaphandle kwendoda awuzomamela baqoba ngefestival bangasindiswanga abanye babengasho basicela basemngelo ndawo ethi amadoda abanye bathi sicela abanye bathi amadoda athi kawubamameleke kudala siyitsho liba komntu usindiswapho ongayifuniyo dala sisitsho bakekho ongayifuniyo. Kanti amanesi acela amadoda azosindiswa, acela amadoda azokwamkela uYesu. Athi lento basibe ngamanesi abangosisi bodwa noko sicela amadoda, sicela amadoda. Sidinwe lento basibe ngamanesi osisi bodwa sicela. Ndithi mna uThixo uconcert nge-social needs, sicela amadoda nge-social needs. Wathi omnye kungcono uba sometimes ententeni izwa awazi ukubambe ntoni. Xa uthi wambambe emoyeni kanti ukuthi uyibambile. Uyibambile. Uve futhi bandibambe yona nje. Ukhona bayazi abanye ndithetha uba Nkosi khumbula umkhosazana wakho nge-social needs. I need somebody. Can't you fune ngendlela right avele from God. Dilindele bavele from God ngoba I can't just keep myself kanti izigcinele nje umuntu obhizi yena apha phandle apha. Oh becela ubuza uhlala phi.
social needs. I want to tell people who are here, kukhona lo nyaka lo uyaphela. There are people uThixo azoba disconnected from your life. And not only disconnecting them from you, but there are other people that is going to connect from you. There are people that God is going to add to you for you to fulfill your vision, for you to fulfill your dream. Kukhona abantu uThixo azokunika bona aqotha abantu abarongo. Khona abantu ekufuneka besukile ebomini bakho. Abanye babo girlfriend abadala abakwenza ungakhonza uThixo kakuhle. And kudala wasindiswa naye uhamba naye kudala and benza ungabi naso breakthrough zakho ngoba ukhonza uThixo we-friends wena. And God is about to disconnect you from those friends and add abantu ebomini bakho abazothi add value into your life. Abanye mhlawumbe ubathanda ngoba zama ukuthi andimpuwanga ke tana. I mean ngeke nisikhathe man. Nathi nalabo gods ami siyayazi ba asiniphuwanga nonke. Ukona abantu abathi yho baqala babuze kwashumela bana. Abanye bengekezi nje akakezi umuntu abamfunayo. Basamane bebuza uphi uTata Mahlaba. Bathi abanye hayi ngiyeke lo andifuna yena ndifuna umama. Funa umama. Especially umama bamfuna omnye umama. Ndifuna umama. Andimva omnye uthetha ndivumama. Bathi abanye andifuni yena mina ndifuna isiza. Funa uTata umsiza. Tomnye hayi man ukukile ufuna uTata umsiza hayi mina ndifuna usikhali. Bathi abanye ndifuna itsunami uqobo layo, ndifuna itsunami uqobelo lwayo. Kaba ngoku baphoxekile nje obingekho nje. Bathe khona ubembe bathi into le yenziwa itsunami. Uyazi babe ngedi ngezange babe khawuleze yasho ngedi ngekho apha. Hayi mntaka bawo kukhona abantu abazosuswa ebomini bakho. Abanye babo bantu abathanda uThixo ezisa abanye ngoba ixesha labo lidlulile. Bangela bandiyithanda mani because man ndizivume ndiyayithanda man. Ndiyithanda ngalento ba iza nabanye abantu abadingayo. Kanti kuphuma abanye abantu obadinga ongasabadingiyo. That's why awufikile intente kuba kwi-change. Kuba khona abantu badisconnectwa even abanye badisconnect from some other churches. Crossing the floor. Abanye bakhoza from other ministries baye kwezinye bathi kukhona inyaniso echiliweyo ebesikade singayiboni. Sinitha abantu abatsha ebomini bethu. Social needs. If you're broken, God is gonna build, is gonna bring to your life uzozisa umuntu onesibabalo sokwakha umuntu ophukelo inhliziyo. Ngoba kukhona abantu abakhonzayo. Uyabona nje obenzo ke ngithethe nje but angithethe ngalonto namhlanje. Ngithethe ngezifo segusha. Sizizimvu zedlelo lakhe. Ngithethe ngezifo zegusha. Yabona kukhona igusha ezibulawa into ekuthiwa i-white fever disease. Apho igusha ibulawa kuba ibe ne low blood pressure as a result of stress. But man ndiziyeke isifo segusha zinemini yazo. Mazizinemini yazo. Ndiyeke isifo segusha sisihlalele. Ndithethe ngalento ba kukhona umuntu njengoba waphukile nje cha awedwa. Somebody somewhere God is preparing him, is preparing her out of this revival. Uzomzisa ebomini bakho. You are gonna be edified. Get new relationships. Uzokwenzani Thixo again? Ndizana abantu abasha.
nalapha ententeni kukhona abafika for the first time abangazange bake bafika uThixo uzobanika new relationship kukhona ababengazange basindiswa uzobanika new relationship kukhona abantu uThixo azoba connecta nezulu kukhona azoba connecta ne destiny yabo uzoconnecta uThixo wena ubungasindiswanga soba neqhala buzothini xa seyihambile God is providing you with new people into your life sukoyika ulahla abahlobo ababi abacorrupt abazokwenza ungaliboni izulu sukoyika ulahla abantu abayame kuwe ngoba bekuparasite befunqa into yakho stand up and protect your vision uhlangana nabantu God to edify you ungahlali nabantu abangakwakhiyo khangela abantu abathi khona into that I can add ebekwe kuThixo into your life oh hallelujah kukhona abantu abebelapha kuwe abanye are just there they are devil sent they are there to abort your vision they are there to abort what you have but God is going to take those people away uzothatha nabanye abantu kolabanye abantu abaxabayo uThixo efuna ukwenza into baqabe ebandleni likaThixo baqabe because they want to be bosses of the church. God is going to take them out and disconnect them. Afaka abantu aba-right for the body of Christ. Afaka abantu abanomthwalo ngenxa yabantwana bakaThixo. God is going to add number 3, your emotional needs. Your emotional needs. When we speak of emotional needs, sithetha ngoba uThixo lapha for the first time uzise kuwe peace and tranquility come lanto kokuba uvuba ndipholile zibe ngoba zenzeka izinto zihle izinto uvuba ndipholile I want to tell you iba nguThixo ofaka emotional needs stabilize abantu emotionally. I have seen abantu abasindisiweyo abangamageza but I can't take it no more. Ngekho wrong emoyeni spiritual life they are okay but they are broken. There's no peace of mind, there's no tranquility, there's no calm. That's why when Jesus came to the boat, the first thing what peace be still ngoba ukusindiswa enye yezinto ekumandi ngayo noba ziyehla izinto peace of mind bona nje andiye ndiyicinge into zibulala soze noba ungathiwa the worst situation the worst kuthiwe imoto zonke zibhukuqile bonke abantwana abafile umfazi sendibana nabafazi bafile umfazi naye ufile if uSathane wenze ezo zinto ngoba ecinga ukuthi ngashukuma I cannot ngoba into ekubambayo xa ufacene nengxaki ubanjwa i-peace of God athi uThixo be still and know that I am God and I'm still in control. Whatever is happening into your life, bayeke abahlekayo bahleke, bayeke abakuhlebayo bakuhlebe, kodwa ibambe uba Nkosi ungayihluthi peace of mind. Udinga wena bewungathiwa kuPetros, kwathiwa Petros kwabanjwa uJames wabulawa. Kwathiwa Petros wabanjwa naye kwathiwa ngomso uyafa Peter uyafa ngomso uPeter walala esiseleni ebotshiwe ixokolelwano lithi iBhayibhile walala wabonzulu ubuthongo ulala njani kuthiwe ngomso uyafa bazalana thekani nyane nina awulala kuthiwe ngomso
Dala nditsho la ndithi uba ungathiwa wena ngomso uyahamba. Ungaba uvalelisa beke nevale into yoba ngomso. Impilo yakho xa uyibuza kunjani Tata Sonyoka? Hayi ndiphilile no inkosi ngicine ngaphandle kwale nto yoba ngomso. Sendiyindlela. Ngela xesha utshoyo ustressed ngolona hlobo khona ngexesha uzaziyo because when you change usiya kwindawo ongayaziyo i-change ihamba ne-stress. If you are going to somewhere apho kuthiwa ucula ingoma kuyekwa kodwa iyakhona njengawo lo njini uyaqhathisa iba ngathi ungawuyeka uhlale kule kancinci kule ndawo ziculwa siphinde ziyekwe ungathi use-right apha kuthiwe ngomso uyafa. Ngomso uyafa. Umuntu onevuselelo awunomthini ngoba kukhona abantu abahambayo apha le ndawo ligcwele otsotsi kusuke ngangelizwe ize kodwa they cannot stop abantu be-revival ngoba abantu be-revival bathi ngeli xesha zikhona ezo zinto babe ne-peace of mind. Oh haleluya, bahamba noThixo. Babuzwe ukuthi uthembeni wena uthembeni unaso isibhamu awunaso isibhamu kodwa isibhamu onaso is the word of God and the protection of Jesus around your life. Iweapon ohamba nayo, it is the blood of Jesus that shall never lose its power. Sihamba kwindawo edwa abantu hamba kwindawo edwa kwabantu sidlule isangena la ekuthiwa ongene khona saphuma la akuphunywa sikophunyuka bemphethe asikhathali noma kwafunga abahani ngoba siyayazi into esinayo. Uthi umuntu ethethile wathi akusa ngomso ukhona ube ne-peace of mind ulale uvuke ngomso ukhona. Why? Because emotionally we are stabilized. Stabilized by knowledge yokwazi umgcini kasela kozela kalali. Gama lenkosi malibonga. Uthi uThixo khona abantu abazolungisa emotions apha. Imvuselelo. Khona abantu abasindisiweyo abalapha kodwa it is not well. Emotions abo they are disturbed by the number of things. God is here to give you peace that surpasses all understanding of man. But about how to survive. Uthi I know He will make the way for me. If I live the holy life, I know the Lord. Ndizoxelela mama ebebekade bongonwabanga man ngoba washiywa indoda akumananga ushiywa indoda yazi washiywa indoda unwabanga man ndizothi ngoku nje izothi ingekabuyi indoda yakho experience the joy full of glory and unspeakable joy enikwa nguThixo yedwa oyifumana wakuhlangana noThixo. Now uThixo uthi uzonika abantu kukhona abantu who are going to be delivered xa ilungisa umncimbi emotions. They are going to be delivered to jealousy. They are going to be delivered from the worries. Those are emotional, the emotions moseso. They are going to be delivered, from fear. The fear, the phobia. Abantu, they've got different kinds of phobias. Bayoyika boyika odathu omnyama ndiyazi nonto yika ntoni namhlanje. Ingxaki yokoyika mose athi xa izolala athi nombilini sendoyika into endingayaziyo. Ankosi yami angulaleki. Wandifonela omnye esesibhedlela enye indawo esibhedlela yazi ulala pha. Ndisathi Thixo andifuni ukulala pha. Andawulala mose kakanye esibhedlela. Mhlawumbe ndikhuphe izinyo lopha layeka. Ndaqutyulwa ngabo 6 ndaphindiswa khona. Xa ndifika apha ndafika ogqirha bengekho ndashiywa apha. Ndanikwa iipajamas endingasiqondiyo.
awuhleli phansi right kodwa uphakama kwazi ufike sesithe caba asisenamandla ukuma kudala bezinxiba abatshonayo kwesipijamas kudala bedlula kwesipijamas sathengwa kudala silindele abafikayo babhupha basinxiba ngaphambili sesilindele abafikayo ufika kwesipijama nazinxiba ndathi ekuseni xa ndizobonwa ngumama ndandingenamfazi ndandisabonwa ngumama xa ndizobonwa ngumama wathi hayibo nguwe luthena sengathi kudala ndangena ndathi akuyo ndawo le endingazohlala kuyo mna kuthe mhla nditshayiswa imoto kutshayiswa iventure ndiyikhwele yatshayiswa iventure ndefika zinkcenkceza kweli cala kwathiwa iimbambo ziqhawule ngama-nerves ndathi inkosi uthe uba ndizophinda esibhedlela ndathi never ndathi into mawuyenze ngoku nje Thixo ndifuna wenza imiracle udibanisa ama-nerves ndisendlini andizothuthuzela ngazo zonke iintlobo zamagangxa ayizondithuthuzela ngaloo mini ndiyalikhumbula elinye lathi awukeva nto tata umvitshe uzova ebusuku ukhawuleze wakhala ukeva nix uyeza ubusuku igangxa landoyikisa kwathi ufika ubusuku ndiqomba nkosi yami uthe bawuphezu kwale nto ndiyiva kusekho yasebusuku abantu befundela ukuthuthuzela kum befunda abantu naba-understand hayi bayafunda bafunda ukuthuthuzela umuntu ofundayo unzima ozathi enkosikazi itshisolo lendoda athi sizothandaza apha kwakho uzoba negama elitsha namhlanje loba ungumhlolokazi uzokhumbula xa kulaa bhedi yakho uba kukhona umuntu ongekho uyathuthuzela njalo sofika kulaa bhedi uba uma kukho umuntu ongekhoyo ube nesithukuthezi besakulala umuntu kulaa ubomba hayi madoda ligangxe ndathi Thixo uba ndingaphinda kweza pijama eza pijama evela ufike namhlanje bengathi kudala ulala xa sozinxibile bengathi kudala wafika bonke abazalwane xa bezokukoba bathi oh uboma nosisi sezesipijama babona ngathi uphelile kwesipijama abahambe balisa uba yo into endiyibona esibhedlela inkosi mayimncede uThixo uthi omnye usise phaya esibhedlela ndiyamazi manje is a woman of God and is a praying woman kodwa uthi ngoku umfundisi ndicela uthandaze kunye nam akuyo ndawo le kusebusuku uthi izinto uThixo andibonisa zona apha uba ngaba akuthandaza ndawuphuma ndifile ndithi mna uThixo ndizothandaza ngefowuni akunike peace ulale wena wedwa in the midst of them ulale mntanam ungafumananga nepilisi yobuthongo ulale uThixo akunika irelief unako mos uThixo ukuyenza loo nto uthi kukhona abantu apha ekufuneka bahelishile even from types of fears ngoba eligama lithi fear lithi false evidence appearing real into engekhoyo iba ngathi ikhona xa uligwala enza amagwala abaleka into ezingekhoyo esithi sikhona uthi uThixo uzodeliver abantu from psychological needs uzobakhulula kwi-stress abakhulule kwi-burnout ukuyibona le nto ukuba usebenze umsebenzi kaThixo ukhathale ube ne-fatigue uthi uThixo kukhona abantu apha ndathi banike uba bathandaze bakhathele badiniwe uthi kodwa njenge kule mvuselelo uzobakhulula kwi-psychological needs i-fatigue i-burnout ukudinwa kukusebenza umsebenzi kaThixo kodwa ungayiboni i-breakthrough. He is here for you tonight. Amen. Uthi kukhona abantu azabanika security needs, protection that will overshadow the righteous people. Indlela le ndike ndabona into azange ayibona siyovelela umuntu ereyishwe nomyeni wakhe. Hey madoda manje ithethela azange ayibona into nje.
ndabona kulaa ndoda uba kubuhlungu uRachel. Umama akakhali, uyena osibaliselayo. Indoda ihleli ngecala, ayigqwala iyabhomboloza, ithi zanda ivinto nje. Ndihlala ndiyivinto, umama yena uthule. Kaba sade satempted ukubuza uba hayibo, uthi tata yenzeke kubani kanye kanye le nto? Hayi, yenzeke ukuthi sobabini. Sibona umama engenangxaki. Utata uhleli ngecala, uthi zange ndayivinto nje. Linya lithethayo uthi akwabe bendifile. Kunalena into endiyenziwe ngalamadoda, ayakwazi usikhetha into ezibuhlungu. Ndithi mna enzeni lamadoda, khawulibalise besingekho. Thi lamadoda angeni lapha abamba unkosikazi, amreyipha, ndabukela. Xa ndibukela ndakhala ndathi noko umxolelile. Itrauma mostly. Kwa into yoba nje inkosikazi yakhe ingaRachel khona, nokubanjwe kohankosi, kodwa ukhonjwe ngesibhamu iRachel khona. Xa sekuhanjiwe, uxaka noma uthini kuyo, mani ubuza baba urephanga kakhulu. Awuyazi nawe le nto uyibuzayo kakhulu xa uRachel kangakanani. Uthe baba urephanga kakhulu kodwa. So uthetha nje uba ungenawo ungathethi uyindoda enkosikazi nakho. Bakonzakala. Uthi ndakhala yathi le bathi tyhini uyangcola apha. Yathi enye masibambe yena lo. Bambamba, bamreyipha. Uthi njengoba ehleli ngecala nje, uthi hayi bekungcono ngoku ube unkosikazi yedwa, kodwa ngoku mna into le bayenzayo aba bantu. Mreyiphela endlini. Rachel kwanto ndithi mna uba ngaba siphila in a society invaded the crime ngolo hlobo, ekufuneka xa ngaba uthenga indlu, ungonela uthenga indlu kuphela, uthenga i-back glass. Ungonela uthenga i-back glass ufake i-alarm endlini. Ungonela i-alarm ufaka amapolisa athi watches i-watch dog. Uba xa ukhona ekhalayo mababaleke babe lapha ngoba akho mntu uphephileyo. Kodwa kwakhona into etshoyo ethi phakathi kolo dlame ikhona iprotection kaThixo. Noba sebereyitshwa ngapha nangapha, bakhona abantu abazosinda besindiswa iprotection kaThixo. Yiyo le nto xa ngaba uhamba ubheke ententeni, thandaza uthi the blood of Jesus that shall never lose its power, let you protect me, the fire of God mawuthi engulfe kwesi sizwe se-rape. There was a statistics ebesikhutshwa sokureyipha, sithi statistics ngo-2010 every 6 women out of 10 will have been raped in South Africa. Oyobe engareyitshwanga iyobe kungenxa yoba kureyitshwe omnye kabini. Ubanjelwe ngomnye, ureyitshwe nawe abanjelwa ngomnye. Kuze ndiyabulela ngoba ndibanjelwe. Ndithi mna sekunjalo, kukhona abantwana bakaJehova, the property of God. I'm here to guarantee you protection of God is going to overshadow you. And never again izoyophela lentente izoyophela. Abantu behamba kwizithathu ezingahambi kiyo ngoba umgcini kaIsrayeli uzobe ehamba nabo. Never again we receive any report negative. Hayibo, hallelujah, ngoba sithetha ngeprotection, sithetha ngoba uThixo wethu uza kusigcina, uza kusigcina. At me,
Hallelujah. Awuthi isandla sakho uthi add me. Phinda uthi add me. Igama elithi Joseph means the Lord has added me. God is going to make and create a lot of Josephs here. I am added. He's going to add your finances. He's going to add to your vision. He's going to add to your properties. Addition coming in. You won't chase them. They are going to overflow and chase you. Ungasluphi ngoba akuthiwa ngamanuleka ungasileki. They are going to overtake you. The blessings of God. Zizawukhangela insikelelo kaThixo. Umbhali weProverbs yiyo le etyebisayo. Amen. Usuthi xa befika bekubona bekujongile bethi yu uzahamba la ndende nangoku ikuncede nini uhlabelele kubo uthi lalelana iculo lami lalela iculo lami ingoma yami yonyaka leyo hlabela yona when things seems as if they go wrong. They remind the situation, remind Satan, they remind amadimoni onke. Ndithi madimoni, I've got a song of victory. Lalelani iculo lami, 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 lalelani iculo lami. Ufuneka abantu bazophila with a song of victory. Abantu abathi I'm added. uThixo is not separating from my life. I'm living a life of abundance. Spiritually, things are coming okay. Physically, things are coming okay. It's just shape. They are taking a right shape. Lalelani kulo lami, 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 lalelani kulo Ndifuna ukukunika ingoma ozofika uyihlabele phambi kwabantwana bakho bese bejongile bekubona uhlupheka bekubona uswele ulihlabele phambi kwameza bakho a song that I'm gonna make it. I am more than a conqueror. I can overcome. Lalelani kulo lami, lalelani isho kakhulu ikulo lami, lalelani lalelani kulo lami, lalelani Cela ukwenza umthandazo namhlanje ebusuku. Cela ukwenza umthandazo nabantu abathi I want to seek the kingdom of God so that the Lord adds my life. I want people abathi tonight. I am so thirsty for God's addition to my life. Khona izinto ezitshontshiwe nguSathane.
Sikhona izinto ezebiwe ebomini bami. Kodwa le revival, it is a revival of addition. Sikhona izinto endithandaza ngazo. Kukhona izinto uThixo endimqukela ngazo. Sikhona izinto endithi Nkosi noma ndithandaza. Make sure that you add my life. The thief does not come but to steal and to destroy and kill. But the Son of Man has come to give life and life in abundance. Ulapho uThixo nasebusuku ukuze akunika ubomi obuchichimayo. Ulapho uThixo ebusuku ukuze akunikeze an overflowing type of life. Thank you, Master. La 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 Elunyusa isandla sakho. Ukhona umuntu ohleli phaya uthi I want God to add my self-esteem. I want to discover myself. I want to be me. Add my identity. It has been destroyed. But tonight, God of addition, add to my life. Somebody somewhere is sick, but I'm also sick and tired of this disease. Add healthiness to my life. God is in the midst of his people. La le la ni la le la ni. La le la ni la le la ni. La le la ni kulo la. La le la ni la le la. La le la ni kulo la mi. La le la ni la le la. La le la ni kulo la mi. La le la ni la le la. La le la ni la le la ni la le la ni. La le la ni la le la. La le la ni la le la. La le la ni la le la. La le la ni kulo la mi. La le la ni kulo la mi. Eluvala amehlo akho sesiyathandaza. Oh yes, I am added. You know. It needs zakho. Othi Nkosi, I want to seek ye first, and I want to be added here and there. I need your addition into my life. Eluwenza umthandazo nawe namhlanje vala amehlo akho. You will never be the same again. The Master is in the house. Jesus. Kukhona abantu abame apha bazawuva amandla kaThixo ebatasha. God adding to you. Naxolo, God is gonna add peace engumangaliso. Thank you, Master. Yathandaza. Jesus. Siyabuya lezi zinto ezithathiwe. You possess your possessions again. Khona into zakho ziyabuya. Thank you, Jesus. Kanti lemvuselelo ize kuwe izobuyisa into zakho. Bonke uYehova mphefumulo wami. Lo ethishayo ebomeni bami day by day.
Kwabantu abamileyo abangekho apha ngaphambi bakho umuntu ongasingiswanga. Anga ethisha ubomi uYesu ebomini bakho, he can add salvation to you. Sisathandaza njalo ndicela uba ukhona umuntu ongasingiswanga ongekho apha ngaphambili. Phakama isandla sakho apho ukhona uthi I need Jesus. Cela uphakama isandla uthi I need Jesus. Ndiyazibona izandla. God bless you. God bless you. I need Jesus. Cela bonke abantu abaphakamisa izandla zabo. Besa pha ngaphambi bazojoyina laba bantu. Come, the master is calling. Find your way to the front. God bless you. God bless you. Ungemethishanga salvation uYesu ebomini bakho. God bless you. God bless you. Thank you, Jesus. Oza nje, oza nje. Oza. You need a new life into you. Uba ubani kuKristu sisidalwe esitsha. Oza mfundisi onyoka. Oh yes. Oh yes. Oh yes. You deserve the best. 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 You deserve the You deserve the best. I can feel the Spirit of God in this house. Khalela ubuvula umlomo wakho uthethe naye. Khalela uvula umlomo wakho umxelele lento oyifunayo. Xelele lento khalela iethishe ebomini bakho. Oh Nkosi. Hallelujah. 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 Eish. Oh yes. Ah, Nkosi. Oh yes. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. The master is in the house. My God, my God. Who deserve? Oh yes. Allow him to touch you. Allow him to touch you. Mvumele akumis. Mvumele ayethishe ebomini bakho. Mvumele enze operation. Afake into ayidingayo. Talk to him. Thetha naye. Thetha naye, thetha naye, thetha naye. Ukhona umamele. Uyakuva ukhala kwakho. Uyakuva uthetha kwakho. Uyakuva. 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 Moya ingcwele soqalisile. Soqalisile operator manje. Thank you Jesus. Siyaweva lamandla. Siyaweva lamandla. Ayevakala. Menzi wabo. Hallelujah. Menzi wabantu bakho.
sebabe ilento ifunwa nguwe bawo thandekayo bawo ingcwele hamba phakathi kwabo khawuqume njengengonyama khawenza umangaliso bawona amandla wonke namhlanje bazothatha inizi zabo namhlanje bazothatha into zabo namhlanje kulo uzawuphuma ethwele ngegama lakho elinamandla isandla sakho esinamandla siphezu kwabantwana bakho ngeze uthethe kanje kanti awuzukwenza siyabulela bawo namandla sowenzile yebo kuyenzeka yebo kuyenzeka yebo kuyenzeka ziyaqhawuka idoubt ziyaqhawuka intandabuzo usathane uhlehlile ngoba uThixo ukhona kule ndawo Nkosi ngawuthetha kwakho ngesicaka sakho phinda ugcwalisa abo besithatha khona bawo siyabulela sikunika imbeko usuku egameni lenkosi uYesu amen alula izandla zakho phezulu Lord Yahweh it's to be praised alula izandla phezulu Lord Yahweh